welcoming the elephant. Yeah, The planet, the elephant. Here, we will meet you. Welcome to the Happiness Academy. It starts right now, 今この瞬間から始まります。 right here. ここで Happiness. 幸せとは So I will start with a question. 皆さん質問から始めます。 Those who want to answer, hand up. ね、答えたい人は手を挙げてください。 Why なぜ did you come from everywhere on this planet? China, Mongolia, Africa, everywhere. Why did you come? なぜ皆さんは中国やアフリカやモンゴルから遠いところからここにやってきたんですか Ask yourself 自 first. 分自身にまず聞いてください。 What is the main reason which make you come? 皆さんここに来させた一番の理由は何ですか Take your time. 時間をとって Remember, everything good すべていいことを思い出して happen slowly, ゆっくり kindly, 優しく and laughing. そして笑いながらということを思い出して Personally, I will say the opposite. Laughing first, 私個人的には反対ですね。まず笑って slowly ゆっくり行って and kindly. そして優しく So why? Who want to answer? 誰が答えたらいいんでしょうか Why you come here? なぜここに来ましたか You could be having beautiful suntan on any beach, どっかのビーチで美しい火を浴びながらいることもできたんですね enjoying soccer on television. テレビのサッカーを見ながら楽しむこともできたんです Why you came here? なぜここに来たんですか Sakina. To Cultivate cultivate. Wow, that's too much beautiful English for me. To cultivate, to make your grow. It's beautiful. 美しいですねもう美しすぎてもう分かりません Why? 自分を成長させるために Why? なぜですか The pleasure to be. We will have a flying microphone soon, huh? Yes, that's a good answer. I should have said, old Raelian, don't say anything. 他の人は何も言わないでください No, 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 no more. 古いねは何も言わないでくださいね I should have said no answer from old Raelian. 20 years? 20年ですか 19 years, Raelian. 年ぐらいなんです Of course she knows the answer. もちろんその答え知ってると思いますし Most newcomers would have said to find happiness. 一番参加者は幸せを見つけるためにというかもしれません I go to Happiness Academy, 私はハッピーで幸せのアカデミーに行くので so I will finally be happy. でもう結果最終的には私は幸せになれるんだと And that's the wrong answer. それは間違った答えです I will not give you happiness. 私が皆さんに幸せを与えることはできません Nobody can give you happiness. 誰も幸せを与えることはできません Nobody and nothing. 何も You, あなたが only you. あなただけが So why coming here? じゃあなぜここに来たんですか So I can show you how to find happiness inside yourself. 皆さんの中で自分自身でどうやって見つけるかということを見せることができます Let's say tomorrow the Elohim come, 明日もしエロヒムが来ると言ったら everybody want to go 皆さん行きたいですねそこに to see Yahweh, ヤハウェを見に to feel happiness. 幸せを感じるために Eh, 間違ってます
Yahweh cannot give you happiness. ヤハウェは皆さんに幸せを与えることができます。 I cannot give you happiness. 私も幸せを与えてくれません。 Nobody can give you happiness. 誰も幸せを与えられません。 Only you. あなただけができます。 But you can learn how to find it inside. 自分の中からどうやって見つけるかというのを学ぶことができます。 And how? どうやって Many people, what is the best way to find happiness inside myself? That's a good question. たくさんの人が一番最初の自分から見つけ出す方法は何かという考えます。 Huh? What is the best way? 何が一番の方法でしょうか？ Ask a question? 質問することですか？ Not at all. そんなことはない。 I know many Israelis want to ask a question to Maitreya. 今たくさんのライダーたちがマイトレアに質問したいのを知っています。 And many people send me message on Facebook. May I ask a question? メッセージを送ってきて質問ありますと。 And I always answer, no. で、私はいつも答えます。いいえ。 Why? なぜですか？ Am I mean? 私ですか？ Am I mean with Israelis? Saying, no. May I ask one question? No. 意地悪ですか？私がいいえって答えることは。Because question, remove yourself from happiness. 皆さんが質問は皆さんの中から幸せを取り除いてしまいます。 All your life, 皆さんの人生の中で you have been waiting for happiness from outside, 幸せが外からやってくるのをずっと待ってたんです。 from religion, 宗教や from politics, 政治や from sex, 性関係や from so many things outside yourself. もう自分の外のたくさんのものから待ってたんです。 And you do the same with me. 私に対しても同じことをしてる。 Maitreya, please tell me. No. いや、どうぞ教えてくださいと。いいえ。 I will tell you, look inside yourself. 私は自分の中を見てくださいというふうに答えます。 You have all the answers to all your questions inside yourself. 皆さんの答え、すべての質問はあなたの中にあります。 And if you look inside yourself, 自身の中を見ると、 you find all the answers すべての答えを見つけ出すことができます。 and even more. それ以上のことも。 You find answers to the question you don't ask. 自分がまだ聞いてない質問に対した答えも見つけることができます。 Because there are questions you ask 皆さんが質問する、その質問は、 which are not so interesting. それはそんな面白いことではないので、 And there are questions you don't ask, 皆さんがまだ聞いてない質問の方が、 but they exist. それは存在します。 And these questions are the more interesting. それがもっと面白いです。 By looking inside yourself, 自分自身の中を見ることによって、 you will find more interesting questions. もっと面白い質問を見つけ出すことができます。 Stupid questions always come. もういつもバカな質問がやってきますが、 Maitreya, which color are the socks of Elohim? エロヒムの靴下の色は何ですかと。 Some people ask me that. もうそれを質問する人いるんです。 I don't answer. 私は答えません。 There are more interesting questions to find. もっと面白い質問を見つけることができます。 And if I answer a question, 私が質問に答えたら、 what will happen? どういうことが起こりますか？ People reply. 人々は私にまた返事が来る。 But, but, でもなんとかでとか、 a loss of energy もうエネルギーを利用して、 and delay. More delay in time. もう時間がもっと遅れて、 Not looking inside themselves. 自分自身の中を見つめることができなくなるんです。 When you wait for answers to come from outside, 外からの答えを待っていると、もう you're like a baby who wants milk. 赤ちゃんがそのミルクを求めているようなものです。 It's time to stop sucking the breast of your mother. もうお母さんのおっぱいをもう吸うのをやめるべきです。 Time to find your own food もう自分の中からその食べ物を見つけ出すべきです。 inside. 中から How? どうやって There is a first condition もうまず最初の条件があります。 which is very difficult in today's society, 今の社会ではとても難しいですが、 very difficult in the world culture of today.
今日の世界の今の世界の文化の中でも見つけるのは難しいんですけれども、 What is it? それは何ですか？ Silence. 沈黙です。 Silence. 沈黙です。 First, physical silence. まずは物理的な沈黙が必要です。 Because today, なぜなら現在は everybody wake up, 今日みんな起きて cell phone, 起きる瞬間携帯を見るんです。 TV, テレビをつけたり radio, ラジオをつけたり noise, talk. もう騒音ばかりになります。 Quickly go to talk with friends or boyfriend or silence. 友達や恋人にもすぐやっていってと話しかけたりするんです。 You 沈黙 wake up 朝起きたら and you are in silence あなたは沈黙の中にいます。 as long as you can. できるだけ長く、 Then you get up そして起き上がって and you look outside. 外を見て、 Countryside or city doesn't matter. もう都会やもう田舎は関係ありません。 And you stay in silence. 沈黙の中にいるんです。 That's a physical そ silence. れが物理的な沈黙です。 Avoiding the noise. 騒音を避けるんですね。 Everything is noise. すべては騒音があります。 Even when I talk, it's noise. 私が話さなくても、私が話してもそれは騒音です。 I am a noisy prophet. 私はうるさい預言者です。 Everybody, anybody talking, it's noise. もうすべてどんな人が喋ってもそれは騒音です。 And noise distract you from yourself. 騒音が皆さん自分と切り離してしまいます。 And if there is total silence, もし完全な沈黙があると、 you feel not comfortable. 皆さんは楽ではないですね。 People feel bad when there is silence. その沈黙の中で人々は気分が悪くなるんです。 They need constant noise, changing channel of TV, テレビチャンネルすぐ変えたりとか、 changing message. メッセージ一部をチェックしたり、 You are addicted to noise. もうその音にいつも中毒になってるわけです。 Noise is a drug. 音はドラッグです。 The more empty you are inside, the more you need to fill it with noise. もう中が空っぽであるほどもっと音でいっぱいにしたがるんです。 But when you become full inside, でも中が満たされていると、 you can stay in silence. 沈黙の中でとどまることができるんです。 And then you start to make silence in your brain. そうすると自分の中脳の中の沈黙に進めるんです。 Turning off the TV is easy. テレビを消すのは簡単ですけれども、 Turning off the cell phone is easy. 携帯を消すのも簡単ですが、 Or putting on the floor and crushing it. 床に置いてそれを壊せばいいんです。 That's my recommendation. もうそれは私が皆さんに勧めることです。 By the way, if I can hear one cell phone ringing in this room, 私、ちょっとの音でもこの中から聞こえたら、 the security man who is here 携帯の音が聞こえたら will go pick it. 取って、 He will go pick the phone, その携帯を取って、とりあえず bring me, and I will crush. 持ってきますと私が壊しますから、 That's the last warning. 最後の警告ですよ。 I don't want to ring to hear any alarm, どんなアラームの音も聞きたくありません。 any stupid music, どんなバカな音楽も聞きたくありません。 any you have message. Nothing. メッセージっていう音も聞きたくありませんね。 You have message here, メッセージはここにありますから。 not in the cell phone. 携帯の中ではないで So the silence す。沈黙 of the mind, その心の沈黙。 that's more difficult. それはもっと難しいです。 You can crush the phone, turn off the TV, 携帯を壊したりテレビを消しても but the thinking brain, 考える脳は oh, this one is difficult to turn off. これを消すのはとっても難しいです。 And you know it 皆さん知ってますね。 when you go to bed, 皆さん眠りに行くと turn off the light, 光を消して
ready to sleep, 寝る準備をします。 total silence. 完全な沈黙の中で、 And then the brain starts thinking. そうすると脳は考え始めるんです。 And you say, no, I want to sleep. で、私、寝なきゃいと。 And the more you want to sleep, the more you think. もっと寝たいほど考えはやってきます。 And suddenly the sun rises. そうすると朝日が昇ってきますね。 No? 違いますか？ It happened to everybody. みんなにそういうこと起こります。 It happened to me in the past. 私も過去にありました。 When you start thinking, 考え始める it never stops. と、もう止まらないんです。 So how to silence the mind? そしたらどうやって心を鎮めることができるんでしょうか？ The easiest way 一番簡単な方法は is meditation. 瞑想をすることです。 What is meditation? 瞑想とは何ですか？ Meditation is bringing the thinking mind to stop by focusing on something. 何かに集中することによって考える、心を止めることです。 It can be imagination, それは想像力を使うこともできますし、 it can be breathing, 呼吸を使うこともできますし、 it can be anything. Suddenly, you direct the thinking brain to one thing. 突然考える脳を一つに集中するようにするんです。 Because the thinking brain is like a crazy dog. 考える脳というのはもう狂った犬のような感じです。 You remember when you start having fast thinking in the night? もう夜、この考えがどんどん速くなっていくのを感じたことありますね。 It starts with simple thing. もう簡単なことからそういうことが起こるんです。 Tomorrow I have an important meeting. 明日なんか重要なミーティングがあるな。I must prepare my speech. 私のスピーチを用意しなきゃ。 Yes, last time I had one friend there. 私、もう前回私の友達にいたんだな。 Maybe we'll be there today again. 今日もいるかなと。 I don't like this man. この男の人好きじゃないな。 What we will eat for lunch? ランチは And it continues. そうやって続けるんです。 No connection between the thoughts. もうその考えの間は何のつながりもないんですけど、 Suddenly you think about your mother, 突然お母さんのことを考えたり、 about your dog, 犬のことを考える、 about your next car. 次の車のことを考える、 No connection. もうつながりはないんですけど、 The brain is a wild dog. もうこの脳はですね、もう野生の犬のような感じ。 How to stop a wild dog? この野生の犬をどうやって止めることか。 Like Cesar Millan on TV. テレビでセザーミラーの番組ありますね。 And he hit with the foot. 足でですね、ちょっと叩くんです、犬のお腹を。 That's the way. それが方法です。 When it happened to me, sometimes I hit myself. そういうことが起きたら自分を叩きます、私も。 It happened to everybody. Huh? みんなにそういうこと起こりますね。 Meditation is better. 瞑想がいいです。 But stopping the thinking brain. で、そうやってこの考えるのを止めること。 One easy technique, but it's not the best. Meditation is number one. 瞑想が一番いい方法ですが、 One easy technique, trick, トリックというのは、 when everything else doesn't work, something you can do. もうすべてなんかあんまりうまくいかないときに皆さんがやれることを You ask yourself, 自分自身に聞くんです。 okay, you ask yourself, I have to explain that first. まずそれを皆さんに説明しなきゃいけないですね。 Who is asking yourself? 自分自身に聞くって誰が聞いてるんですか？ The supraconsciousnness. 超意識です。 In other words, the real you. 他の言葉では本当のあなたと言います。 You are the supraconsciousness. あなたは超意識です。 Supraconsciousness never think. 超意識は決して考えません。 I repeat, もう一度言いますよ。 supraconsciousness never ever think. 超意識は決して考えません。 Supraconsciousness have no memory, 超意識はもう記憶もありません。 no plan for the future. 未来に対する計画もありません。 Supraconsciousness is now 超意識は今にいるんです。 and here, そしてここに always. いつもです。 The thinking brain. でも考えるのは、 What is a thinking brain? 考えるのとは何ですか？ It's like a big garbage box まるで大きなゴミ箱みたいです。 full of shit of the past. 過去に対するもうゴミでいっぱいなんです。 Even when you plan about the future, もう未来のことを計画するとしても、 you are in the past. あなたは過去に
Like the wonderful philosopher Krishnamurti said, all thoughts are old. クリスタン・モンツネという偉大な哲学者がいたんですね。すべての考えは古いんだと。Some people say, but geniuses discover new things. でも、天才たちは新しいことを発明するんじゃないですか。 Never. 決してそうではないです。 They use the past, 彼らは過去を使って、 they look at it differently, それを違う方向で見て、 and they make it different. そして違うように作り変えるんです。 But it's past. でもこれは過去です。 Your language. あなたの言葉も You speak Chinese, 中国語をしゃべる、 Korean, 韓国語、 French, フランス語、 100% past. 100%過去なんです。 You learn at school, 学校で習って、 and now you speak で今話せるんですね。 automatic. もう自動的に自動化されたんで It's す。 past. でも過去の The way you dress, 皆さんが着てる服、 it's past. 過去です。 So your hairstyle あなたのヘアスタイルも is past. あなたも過去です。 You are full of past. あなたはもう過去で満ち上がっていっぱいなんです。 And to be in the now, そして今にいるためには you have to remove all the past. 全ての過去を取り除かないといけません。 If you feel now, 今を感じるならば there is no thought. そこには考えはないんです。 Thoughts are past. 考えは過去ですから。 Do you understand? わかりますか？ No future. 未来はないんです。 When you think about the future, 未来のことを考えると you are not now. あなたは今にいないんです。 Ah, tomorrow I want to do. No. 明日なんかこれやりたいな。違います。 Now is eternal. 今というのは永遠です。 Now is infinity. 今は無限です。 Here ここ、 is infinity. ここも無限です。 Yesterday is past 昨日は過去ですね。 and limited. そして限られています。 It has boundaries, boundaries, 境界線がないんです boundaries, ね。 limit. Future has boundaries. 未来も境界線があります。 What is limitless? その限界がないとは何ですか？ Now. 今なんで Now is limitless. す。今は限界がないです。 Now is infinity. 今は無限です。 How is that possible? なぜそれが可能か。 What is now? 今とは何ですか？ Now is what time is it? There is no watch. Ah, there is watch. 10, 41 and 20 seconds. This is now. 41分20秒ですが、それが今ですか？ Is it? 今ですか？ No, because we can separate 1 second in 10. 11秒から10に分けることができますから。 So now it's changed. It's 今も変わってるんですね。 10 seconds more. もう10秒まで上げてるんです。 Where is now? 今はじゃあどこにありますか？ It's now. 今にあります。 Now is a movement. その今というのは動きなんです。 If you divide 1 second in 100, 1秒を100で割る it's still not now. と、もうまだ今ではないわけです。 You can divide in 1 million, もう100万に分けたとしても、 still not now. まだ今ではないんです。 You can divide time infinitely, 時間を無限に割ったとしても、 it's not now. まだ今ではないんです。 It goes so fast that you cannot say, now it is exactly 10, 40, 20 seconds and 1,000 of... No, it's already go. もうすでに過ぎていてます。今10時40分と言ったとしても、とどまらないんです。 Same for space. その空間も同じ。 Happiness is here now. 幸せは今ここにあると。 That's for beginners. それはもう初心者にはそうですか？ But what is here? でもここは何ですか？ Where am I? 私はどこにいますか？ Am I on my right foot? 右の足の上に立ってる。 Left foot? 左足の上に。 My sex? 私の性器の上 Who に。 is I? My brain? 私の脳ですか？ Which part? 私とはどこに So there is- 置いてるんでしょう？ There is no here. ここというのはないんです。 Where are you sitting? どこに皆さん座ってますか？ More the left cheek or the right? 右の足、お尻の上、左のお尻の上、 More the anus or the sex? もっと肛門の上ですか？性器の上ですか？ There is no here. ここというのはないんです。 It's infinity in space. その空間の無限の空間なんです。 There is no here. There is no now. ここも今もないんです。
But you can feel the movement of the time. でもこの時間の動きを感じることができます。 Not the movement of the time, the movement in the time. もう時間の動きではなくて、時間の中の動きです。 People say time is going by fast. もう人々が言うんですね、時間が過ぎていくと早く。 Time is not going by. もう時間は過ぎていくわけではないんです。 You are traveling in あ time. なたが時間の中を旅しているわけです。 An example. 一つ例えると、 I love watching the sunrise in the morning. 朝日が上がるのを見るの好きです。 Does the sun rise? その日は上がってるんでしょうか？ No. 違います。 So the earth moving and we see the sun going up. Illusion. 地球が動いていて、日が昇るように見えます。 The sun never rise 太陽は決して上がらないんです。 and never set そ down. して沈んだりもしません。 We are moving. 私たちが動いているんです。 You are moving right now, even if you don't move. 皆さんが今動かないとしても動いてるんです。 And at a very high speed. とても速いスピードで動いてるんです。 Right now, 今この瞬間、 we are all moving 私たちはみんな動いて at 1,800 kilometers per hour. 1800キロメートルパーアワーの時間で動いてるんです。 1,800 kilometers per hour. 時速1800キロですね。 800キロで動いてるんです。 Right now. 今この瞬間、 Because the earth is moving. なぜならこの地球が動いてますから、 The circumference of the earth is 40,000 kilometers. この地球の回転というのは、4万キロなんですね。 40,000. 4万キロです。 And you do it in 24 hours. 24時間でそれを皆さんやってるんです。 Wait a 一周 minute. します。一周します。 Wait a minute. ちょっと待ってください。 Not only that, それだけではないんです。 but the earth この地球は is moving around the sun 太陽の周りも回ってるんです。 in 1 year. 1年で。 That's a much higher speed. それをもっと速いスピードで回ってるわけです。 Maybe some scientists here know the speed of the 知 earth ってるかもしれませんか？ around the sun. Marcus, no? Wait a minute. ちょっと待ってくださいよ。 That's not all. それだけではないです。 We are moving with the sun around the center of the galaxy. この銀河の周りをこの太陽系はまた回ってるわけです。 And that's much, much, much faster, eh, もっ Marcus? ともっと速いわけですね。Next time you give us the number. I can give you if you want. You have? To go around the sun, 30 kilometer per second. A kilometer per hour.秒速Times six. Calculate for future. 用意して後で計算して30 kilometers per second, eh? 秒速30キロ。Sorry, 108 kilometer per hour. 108,000 kilometer per hour. 180,000 kilometers per hour. 10万8000時速10万8000キロです。 Say it in Japanese yourself. 時速10万8000キロです。 That's the speed of the earth around the sun. Yes. 地球がその太陽の周りを回ってる速度なんです。 And the speed of the solar system around our galaxy. 太陽系が銀河系を回るスピードも見てください。Michio! ちょっと待ってください。it's 210 kilometer per second. So, wait a minute. 秒速210キロです。 Michio, はい。 next year prepare a little. はい。来年はちょっとここに用意しておいてください。 We can upload Michio. 頑張って送りましょう。 Yes. But はい。でも、 that's not all. それだけではないんですよ。 The center of the galaxy is moving around our universe. この銀河の中心はですね、またこの宇宙を回ってるわけです。 What is the speed, Michio?
Sorry. It's okay. It's okay. Next year, huh? Next year. And that's not all. それだけではないんです。 That's not all. それだけではないんです。 Good. Our universe 私たちの宇宙は is moving. 動いているんです。 She cannot imitate my voice now. 私の声真似できませんね。 Also, around something else. それも何かの周りを回ってるんです。 And that's not all. それだけではないんです。 Let's imagine all these universe are in the tip of a finger 私たちの指の中の全ての宇宙のことを考えてみましょう。of a prophet. その預言者の指の中の And he's doing that. 彼がこういう私がこういうふうにやると、 This is even a higher speed. これはもっと速いスピードになるわけです。 And this prophet is on a gigantic planet, そしてこの預言者はその巨大な惑星の上にいるわけです。 which is also moving. その惑星も回ってます。 And the galaxy, which is moving. それを含んだ銀河も回ってます。 So at what speed are we moving right そ now? うすると今この瞬間どのスピードで私たちはもう動いてるんですか？ Infinite speed. 無限の速度です。 Infinity is in space and time. 無限はその空間と時間の中にあります。 That's our symbol. これが私たちのシンボルです。 Very precious symbol. とても貴重なシンボルです。 Feel it. 感じてください。 No thinking. 考えないで、 If you think about it, それを考えると、 you will end up in a psychiatric hospital. 精神病院に入ることになるでしょう。 Guarantee. それは保証します。 Remember, 覚えておいてください。 I'm a prophet. 私は預言者ですよ。 I say the future. 私は未来を言います。 If you think about infinity, 無限について考えると、 you are going to psychiatric hospital. あなたは精神病院に入ります。 Don't think about it. それを考えないでください。 Feel it 感じてください。 on your chair. あなたの椅子の上で、 Where am I? Right us, left us? 右のお尻、下のお尻どの上にいるか、 Feel the time. 時間を感じて、 You are traveling. So many people say, I would like to travel in time. もうたくさんの人たちがですね、時間を旅したいと言うんですが、あなたは今旅してるんです。 I always answer, You are. あなたは今やってるんです。 You are traveling in あな time. たはもう旅してるんです。 Very recently, you were a little boy, little girl. もう最近まであなたは小さい女の子、男の子でしたね。 You have white beard, でも白いひげが生えて、 breast going down. もうおっぱいが落ちてきて、 You, 落ちてきて you are traveling in time もうあなたはその時間を旅してるんです。 and in space. そして空間も、 Your breast also is traveling in time and space. あなたの胸もその時間と空間を旅してるんです。 So this is the here and now これがここ、そして今なんです。 that you have to feel. それを感じる必要があります。 And to feel it, それを感じることによって you must stop thinking. 考えは止めるべきです。止めないといけません。 I repeat, I'm not telling you, think about it. No, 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 そ no, れ no. で考えてって言ってるわけではないんですね。 If you want to feel infinity, その無限を感じると、 don't think about it. それについて考えるんではなくて、 Like orgasm. Huh? オルガズムと同じですが、 If you want to have an orgasm, オルガズムを得たいければ、 don't think about it. それを考えないんです。 If you think about it, you don't reach orgasm. Never. 決してオルガズムを得ることはできません。 Men and girls. Huh? もう男でも女の子でも、 Many men come to me and say, Maitreya, I cannot have erection. もう男性が私に来てですね、ちょっと勃起できないんですね、やってるんです。 Young men, もう若い人でも、 what do you do? 何やってるんですか？ I am with my girlfriend and I'm afraid it will not work. Of course. 一緒にいてですね、いつも聞かないかと恐れがありますと。 You cannot have fear or anxiety without thinking. もちろんそうなんです。考えなしで、その恐れや不安というのはやってきませんから。 Many people are suffering from anxiety and panic and many things like that. たくさんの人たちがパニックやその不安にとても恐れています。 It's 問題を抱えています。 more and more in the world. 世界でもっともっとたくさんの人たちがそうなっています。 And they take pills. そして薬を飲みますね。 Just stop thinking. ただ考えをやめてください。
Our real brain, 私たちの本当の脳っていうのは the supraconsciousness, 超意識なんです。 me. それが私です。 You have to say it to yourself. I am not my thinking brain. 自分自身に言う必要があります。私は私の考えるのではないんです。 Say it in your own language. 自分の言葉で言ってください。 I am not my thinking brain. 私は私の考えるのが私ではないんだ。 Say it, say it. 考えるのが私ではないんです。 Feel it. Because you are not your thinking brain. あなたはあなたの考えるのがあなたではないわけです。 Your thinking brain is full of shit of the past. それはもう過去のもううんこだらけなんです。それは Put by teachers, parents. 先生や親によって植え付けられたものなんです。 But the real brain, でも本当の脳というのは when you say me, 私が I am me. 私は私 I am not my teachers at school. 私は学校の先生じゃないし I'm not my family teaching me things. 私は家族が教えてくれるものが私ではないし I'm not France. 私はフランスではないし I am me. 私は私です。 I know no boundaries. 私は境界がないんです。 I am limitless. 私は限界がないんです。 I'm not even from the earth. 私はこの地球から来たわけでもないんです。 Feel it. それを感じてください。 I am infinity. 私は無限です。 So to feel that, それを感じることによって you have to shut down the thinking brain. 考えるのを止める必要があります。 Only the thinking brain say, I am Japanese. もう考えるのだけが言うんですね。 I am Chinese. 私は中国人だ。 I'm French. 私はフランス人だと。 This is shit. それは嘘です。 When you go in the sky, you don't see any border. 空の上に上がっていくと、この境界線は見えませんので、 I am proud to be Dupont. 自分っていう名字でもう、誇りにも In Korea, maybe Lee or Kim. 富士山と金 This is shit. Family name is nothing. もう家族のこの名字というのはもう何でもない。 It's not you. あなたではないんです。 You are much more than your country, much more than your language, much more than your nationality. あなたはあなたの国やあなたの、言葉や言語以上のものなんです。 You are. あなたはあなたなんです。 You can say it. I am. 私は Say it loudly. 私は私である。 I am. 私は私。 Feel it. 言ってください。 You are. あなたです。 Don't say anything after. If you say, I am Chinese, shh, 何も言わないでください。 I am French. 中国人。私は Baka. Pabo. それはバカです。 Pabo. Jinja Pabo. 本当にバカで That's す。Korean それ韓国語ですが、 for con. フランス語でコンフェンス。 French con. It's shorter. それもっと短いですね、フランス語で。 Baka. Con. I am Baka, je suis con. 私はバカです。 So that's a problem of education. それは教育の問題なんです。 All the system from very little at school teach you to think. 学校のその教育は全てのシステムがあなたに考えさせるようにするんです。 To memorize, 記憶するようにす to る。 pass exam where you must remember everything. もう試験に受かるために全て覚えなきゃいけないというふうに学ぶんです。 They never teach you to feel. 感じることはもう教えてくれないんですね。 You never had one teacher teaching you, don't think, feel. もう誰一人の先生が考えないで感じてくださいっていうふうに教える人はいなかった。 Never. 決して Here, yes. ここではいますね。 Maybe I'm the first in your life. 私が皆さんの人生で最初の人かもしれません。 And to finish this first speech, この最初のスピーチを終わらせる前に、 what happened when you think? なんか考えるとどういうことが起こりますか？ What are you trying to gain, to obtain? 何を求めてますか？考えることによって。 When you think, 考え you are trying to be intelligent. て、もっと知的になろうとしてるんです。 Nobody think trying to be stupid.
sometimes, some people, but 時にはたまにいますけれども、 politician maybe. 政治家とか、例えば、 You're trying to be intelligent. 知的になろうと、賢くなろうとするわけです。 Can you become intelligent? 知的になるっていうことを Is it possible to become intelligent? 考えることによって知的になれるんですか？ Of course not. もちろんそうではないです。 You are intelligent when you are born. もう生まれつき知的なんです。 You cannot be more intelligent. それ以上に知的にはなれません。 You can learn history, geography, astronomy, genetic. You are not more intelligent. もう天文学とか地理学とかいろいろ学ぶことはできますけれども、それでもっと知的にはなれません。 A primitive man in Amazonia アマゾニアに原始的なっていう原始と言いますけれども、そういう人は and a nuclear scientist またはその核科学者、 they have the same intelligence. 彼らは同じ知性を持っています。 But one has accumulated a lot of knowledge, もう一人はもうたくさんの知識を持っているわけですね。 a lot of useless knowledge. もう必要のないその知識を持っている。 Because if you put a nuclear scientist in the forest, he dies quickly. この原子科学者をそのジャンルの中に入れるとですね、置いとくともう死んでしまいます。 But the Indian of Amazonia, you can put him everywhere you want, he will survive. でもアマゾニアのそのインディアンはどこの場所に置いても生き延びるでしょう。 He knows which insect to eat, which plant to eat. もうどういう虫を食べるか、どういう植物を食べるかを分かってますから、 That's real intelligence, それが本当の知性なんです。 not algebra, 大数学ではなくて、 not algebra. 大数学ではなくて、 Ah. Intelligence, you have it when you are born. あなたの知性というのは生まれつきなんです。 You grow 成長して、 and accumulate data, program like a computer. もうデータのコンピューターのプログラムのようにそれが積み重ねていくわけですね。 And sometimes you are full of data もう時にはですね、そのデータがいっぱいになるわけです。 and not alive, そしてもう生きている。 full of past. もう過去いっぱいで、 And the past make it impossible to feel the now. そして過去があなたを今を感じるのを不可能にするんです。 You have to reformat like a computer, reformat, remove all the data. もうコンピューターのようにですね、すべてのデータを消してリフォーマットする必要があります。 You love computers, everybody loves computers now. パソコンが好きですよね。 When the computer is full of data, データでいっぱいになると、 it becomes very slow. とてもゆっくりなってきます。 When a man is full of data, he becomes very slow also. 人も同じですが、データでいっぱい And very stupid. もうバカになるし、ゆっくりになるんです。 You reformat, you remove everything. もうすべてを消してですね、リフォーマットする必要があり Then ます。 the computer is back to full power. そうするとパソコンはもうフルパワーにいっぱいになるんです。 Do it. やってください。 And you have in the computer, you have the random access memory. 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 もうパソコンの中でランダムなアクセスメモリというのがもう Past. 必ずなんですが、それを The past is just a tool, 過去というのはただの道具です。 but must never be the leader of your brain and body. 決してあなたの脳と体のリーダーになるべきではないんです。 But our civilization make the past our leader. でも私たちの文明がですね、私たちの過去がリーダーになるようにするんです。 And you have war, それで戦争があって、 atomic bomb, 原子爆弾があって、 people fighting each other. お互いに戦い合って、 I am Muslim, I am Jewish. 私はイスラムだ、 It's 私は past. ユダヤ人だと。 It's 100% past. それは 100% 過去なんです。 If people feel now, 人々が今を感じれば、 there is no more past. もう過去はもう存在しません。 Two children, それの子供も 4 or 5 years old, 4歳、5歳ぐらいの one Jewish boy, one Muslim boy. 一人はユダヤ人の男の子、一人はイスラムの男の子。 They immediately kiss each other, 彼らはもうすぐにもうキスし合うんですね。 play together. もう一緒に遊んで、 When they are 30, they throw a bomb. そうすると30歳になったらもう爆弾を投げたりするんです。 Past.
school, 学校 programmation, もうプログラムされて education. 教育されて Adolf Hitler, アドルフ・ヒトラーも I'm sure he was a cute baby. もう可愛い赤ちゃんだったでしょう。 And you know what he became? でも彼がどうなったか皆さん知ってますね。 Education. 教育によって。 So clean the past. ですから過去をきれいにしてください。 You have to be a little bit fanatic ちょっと狂信的になる必要があるんです。 to reach the now. 今に到達するために。 Being fanatic is not good for anything 狂信的になる、熱狂的になるのは全てにおいて良くないんですけれども except for three things. 3つのことを除いては、 Be a fanatic of now. 今に熱狂的になること、 Be a fanatic of here. ここに熱狂的になるこ Be a fanatic of love. と、愛に熱狂的になること、 They are the three things which matters. この3つはいいです。 Now, 今と here, ここ、 and love. そして愛。 They are all a part of infinity. これは全て無限の一部です。 You are born to be infinite. 皆さんは無限でいるように生まれたんです。 No, you are born to feel that you are infinite. 違います。皆さんは無限を感じるために生まれたんです。 Because you are あ infinite. なた自身が無限 You are part of infinity. あなた無限の一部ですから。 But education separates you. でも教育があなたを切り離してしまいます。 I am Japanese. I am Chinese. I am French. I am separate these borders. 私は中国、私は I am Christian. 私はキリスト教、 I am from the right politician, left politician. 私は右翼、左翼。 Education creates separation, 教育がその切り離し分離を作り出す。 even for your sexuality. あなたの性においてもそうです。 I'm gay. I'm straight. 私はゲイで、私は I am man. I am woman. 男で、私は女で。 Infinity knows nothing about all these things. もう無限はもうこんなことを何も知りません。 You can be black, yellow, Muslim, anything you want. You are part of infinity. 黒人であれ、オーソドクスであれ、イスラム教であれ、皆様無限の一部なんです。 So clean your brain from the past. 自分の脳を過去からきれいにしてください。 Feel now. 今を感じてください。 When does it start? それはいつ始まりますか？ Now. 今です。